İsmim Volkan Ali Türk, Woodpeckers markasının kurucusuyum. 2017 yılında İstanbul'da kurulmuş bir firma. Markayı kurarken bizi büyütebilecek firmaların yanında durarak başladık. Bir üretim açmamız gerekiyordu. Bu üretimi açarken de finansman desteğine ihtiyacımız vardı. Bu noktada Kuveyt Türk bize biraz daha yakın durdu açıkçası. Kuveyt Türk bize 2 saat gibi bir süre içerisinde ithalat finansmanı sağladı ve ürünleri zamanında ülkemize sokmamıza sebep oldu. Kuveyt Türk'e minnettarız bu konuda. Her yıl yaklaşık %50 ve 60 oranında büyüyerek devam eden bir firmayız. Finansman anlamında çokça bankalara gidiyoruz. En çok murabaa sistemini kullanıyoruz. EFT ve havale ücretsiz olduğu için internet ve mobil şubeyi çok kullanıyoruz. Çek karnesini sürekli kullanıyoruz. Makinelerimiz için leasing desteği alıyoruz ve DBS sistemini oldukça fazla kullanıyoruz. Kuveyt Türk bize göre kendi söylediği gibi sağlam bir banka. Bize de sağlam destek oluyor.